Shwmai, Mark ydw i. Dwi'n gweithio fel swyddog cyfathrebu ac ymgysylltu gyda prosiect adfer mewndir o'r enw Lifequake, prosiect corsydd crynedig Life. A dysgwr iaith Cymraeg ydw i hefyd. Astudiais C Gymraeg fel ail iaith yn yr ysgol i lefel A, ond nid oes wedi defnyddio dim ohonw ers hynny. Dwi'n byw yma yn Sir Benfro gyda fy nghi ac dwi wrth fy modd yma, ond dwi'n meddwl mae'n eitha anodd i siarad Cymraeg yma bob dydd. Dechreuais i gweithio gyda Cyfoeth Naturiol Cymru tua 19 mis yn ôl, ac wrth gwrs i weithio mewn cyfathrebiadau yng Nghymru, dwi'n credu mae'n bwysig iawn i gallu siarad â pawb. Ac heblaw mae'n bwysig i cadw'r heniaeth yn fyw. Dwi newydd cyrraedd nôl wrth profiad arbennig iawn i ddweud y gwir. Es i i'r Gogledd, i Penllyn, i Nant Gwrtheyrn, i aros am wythnos i gael profiad ymdrychol yn popeth Cymreig. Dim ond iaith Cymraeg o'r bore hyd y nos, ac roedd e'n arddychog. Roedd y safle o Nant Gwrtheyrn yn hyfryd iawn, ar lan y môr, wedi ymgylchynu gan fynyddoedd rhyfeddol, roedd y golygfeydd yn ysbrydoledig iawn. Arhoson ni mewn hen fythynod, roedd y bwyd yn iawn, llawer o coffi a bisgedi, ac roedd y pobl yno yn bendigedig. Amrywiaeth go iawn, a wnes i llawer o ffrindiau newydd. Nid oedd yn teimlo fel cwrs, cawson ni y profiad Cymreig llawn. Dyddiau yn y dosbarth wrth gwrs, ond roedd e'n lot o hwyl, y ddoniol iawn. Ac wrth gwrs, wnes i llawer o camgymeriadau ddoniol hefyd. Yn ystod amser cinio, gyfynais i am caws cyhoeddus, ac ar ddiwedd y profiad yn cyflwyniad i pawb, dywedais i, dwi'n edrych ymlaen i fynd adre i smwddio fy nghi. Aethon ni am deithiau diwrnod i Caernarfon i weld yr oriel lleol, siopau llyfrau Cymraeg ac wrth gwrs aros am diod yn y bachgyn ddu. Adloniant gyda'r hwyr, aethon ni'r tafarn cymunedol lleol i colli'r cwis yno, cymaint o atgofion gwych. Felly diolch o galon Nant Gwrtheyrn, newidodd y profiad llawer o bethau i mi. Sa'n siŵr beth dysgais i, ond dwi'n sicr yn gwybod beth roedd i'n ei teimlo, a beth roeddwn i'n ei gofio, a beth dwi'n eisiau wneud nesaf. Ac wrth gwrs, diolch yn fawr i Cyfoeth Naturiol Cymru am cyfle. Dwi'n falch iawn i weithio gyda sefydliad sy'n cefnogi ei bobl i aneilun uwch i dysgu a siarad Cymraeg.